Saam-biisi d le paama taaba rũndã avril la rasem 44 bãng tɩ yaa kiba wakat la wotone la nan da tʋm kõ vẽenem n paase sẽn kẽ ne kiba buud toor-toorem sẽn tar rũndã raarã y kiba y zu-raado. Na yɩl na n paam n zab ne bãag ning b sẽn boond tɩ coronavirus wala COVID-19 a wotone bãng tɩ b sẽn boond b soaba tɩ centre de dépistage a tãabo la sẽn be wogdg kaa ne sã n zʋʋge bʋgo-jula so-rẽega rũndã raarã sũur ninga gofnɛrã sẽn sigl wotone na yɩl na n paam n zab ne bã-kãngã wã ad b kẽngame n tɩ kaage Laboratoire national de santé publique a tʋm-tʋmsã bãng tɩ laboratoire kãngã wã a laboratoire b boonda lame tɩ centre de dépistage me du COVID-19. Rod roko raaga sẽn pak wotone wã segdame tɩ raa biisã me sak n tũ no-kẽnd ninsã gofnɛrã sẽn gãneg wotone na yɩl na n paam n kogl bãmb mengã yõore ne COVID-19 la raaga pakra logr poorẽ wotone bãng n sɛ yã tɩ na yɩl tɩ raaga biisã wotone tõog n tũ no-kẽndr kãensã wã a ra mim yaa toogo n tɩ kõba sẽn kẽed wala cash-ne rãmba ningrã wotone rũndã avril rasem 44 tõng roogã pʋgẽ wotone a tõog na n paama sõsga ne Mansour Bira ad bãmb yaa impresa wa sẽn mouvement Plus rien ne sera comme avant wã ad b na wa goma tẽng-sõm wẽnsã sẽn tar Burkina Faso n lengdã le paase COVID-19 a bãaga. Y na n deng n talla taab n kẽng Assemblée nationale la pʋga tɩ bala zaame avril la rasem 11 Assemblée nationale wã bãng tɩ yaa ministra tãab n dag n be beene yaa ministr ninga sẽn gɛta laafɩ wa yelle sẽn gɛta lɛɛbga le paase ministr ninga sẽn gɛta a karen-sã yelle bãng tɩ ministr kẽensã wã ad b kẽngame n tɩ sake député rãmba boaalga sẽn kẽ ne no-kẽndr ninsã fãa ministr kẽensã sẽn dɩk wotone na yɩl na n paam n kogl nin-buiidã yõore ne bãag ning b sẽn boond tɩ COVID-19 ministr fãa wɛgsa tʋʋma a bala sakãn taoore bala sakãnde ad bãmb yaa Assemblée nationale la taoor soaba d na n tɩ paama Luk pak belgem t'a kõd vẽenem n paase. Coronavirus a bãagã n sɩng tɛka Burkina Faso Assemblée nationale da paga kolomse député rãmbã b da ka tõoge n sok goos neerã na kẽnda ninga b n dɩke n na n zab ne bãagã ye zaame daarã goos neerã t'a Assemblée nationale wã na tɩ lek député rãmbã boolã a Claudine Luge n sõndr sorgo yẽnda n yaa laafɩ wã ministra a wilgame tɩ bãagã n kẽ ka sɩd n são sɩngrã a yɩ toogo ne bãmba la log-toɛɛmbã modgame neb n tare n mams pipi bãad rãmbã tɩpgo Burkina Faso log-toɛɛã yiyã d miime tɩ tʋʋm teed wʋsgo n ka beene ye la bãmb ministɛɛrã mamsda milliard 14 tikri n na wa tõoge n bao tʋʋm teedo nasaar tẽngã tɩ wa Burkina Faso d leb n miime tɩ pipi Burkina Faso ned ning n maan yõore coronavirusã bãagã wɛɛngẽ yaa Marie Rose Kondi Tamde yẽnda me yaa Burkina Faso député a yembre laafɩ wa ministrã wilgame tɩ bãmb le paama sɛka ne nin-kãngã sɩda tɩ b wʋm taaba la b kõ taab koeese a Claudine Luge poorẽ yaa ministr ninga n geta lɛɛbga yellã a Aruna Kaboore la a sokrã taa yẽnda me yẽ me wilga député rãmbã bala tɩ bãmb n baood n na n bãng sẽn yaa ne rɩɩbã teedã ne koosmã teedã a na wa seka Burkina Faso wã yaa bũmbu bãmb n da tagsa yelle. Yaa sɩda sok la nins n sok tõnd dũnna wã b wa n dat n bãngame sã ne rɩɩbã wɛɛngẽ boond tɩ produit de grande consommation wã tõnd d maanda wãna parce que yãmb miime tɩ tõnd tẽngã rɩ bʋsgo yita kɛng n watẽ yita Chine ye yita bõndo Afrique tẽnsã taaba yita Europe parce que pa teedã fãa la tõnd tar ka d sã mi n tarame a pãngã pa tar tõnd dat bũmb la ninga ye rẽ n kɩt tɩ tõnd wĩndg bãmba warkat fãa tõnd ministɛɛrã getame a yel-kãnga bãagã wa n yik n naag n paasame tõnd modgame tɩ rɩɩb fãa n ka zãr n be tẽnga n be sã yaa ne tẽmsã n pẽ ne tõnda bɩ commerçant ba modg n kẽ tʋʋle b da tar commande n be zĩig zãrs fãa tõnd sõngbame tɩ b paam sɛba tʋʋl-tʋʋle na yɩl tɩ rɩɩbã ra manke. Rũndã sɩd paga frontière dãmba la sã yaa ne tẽms la ning ka zãn ne Burkina Faso wã ka tõnd yẽsame tɩ mubi dãmbã tõnd kẽnd n wa tẽ tɩ yel ka beene la tẽnsã ning n zãr zĩig ninga tõnd tara ne tõnd ambassadeur dãmba tɩ kõm sã wa bɛ zĩig n zãre bɩ d modge sã yaa tɩɩmã wɛɛngã mi yaa sɩds la b rɩt n wa tẽ sã yaa wala rɩɩbã zĩigẽ tõnd me geta na maan bũmb la ning fãa tɩ bato rãmb sãn tõoge tõnd tɩ d saga n wa tẽns n ka zãre tɩ tõnd modg n paame. Donc yaa beoog n vẽes fãa tõnd tʋmda tʋʋm-kãngã na yɩɩl tɩ rɩɩb ra manke rɩɩb n be beene rũndã tõnd na n ges magasin rãmbã pʋga tõnd taa kiuga tãabo, kiuga naase, kiuga yoobe, kiuga yopoe bɩ ne rɩɩbã pʋgẽ la d na modgame tɩ yẽ soabã ka manke parce que sã wa manke ligd dãmbã me na le wa paasame a dẽ ka sõma ye parce que koma sã wa paas bãaga a wat n yaa tooge. Karen-dotã da paga Burkina Faso yaa ra bod la karen-dotã na le wa pake karen-bi-bõonesã la karen-bi-bɛdã b na wa le paama karen-dotã wã n tẽng ra bʋre woto fãa yaa sogsg b dɩk n taas kadensã ministrã a Simeon Sawadogo a wilgame tɩ goos neerã bee yẽsg la sɩglg zugu n na n yɩl tɩ karen-dotã le wa paam pakre ka la ka. Assemblée nationale n da baood na faam bala yaa goos neerã sẽn sɩd bee na-kẽnd sõng zugu sẽn yaa ne coronavirusã bãagã zabr Burkina Faso pʋgẽ. Député rãmbã wilgame tɩ goos neerã sɩd modgda ne coronavirusã zabrã la wa n ka sek zĩig ninga ye tɩ wilg bal tɩ b modge tɩ kɩbɛa a yɩb n tat nin-buiidã nana tɩ woto me tõe n kɩtame tɩ b faame goos neerã n be neng ning zugu. B le wilgame tɩ b na n yãka député rãmba tɩ b modg n pʋgd goos neerã n veesdẽ n getẽ coronavirusã bãagã a zabrã yẽ sɩd tũuda sore Burkina Faso la b leb n gese tɩ ned la wa bao n na n rɩ coronavirusã bãagã zug Burkina Faso ka ye. Aria rasma yib la wotone la roduroko raga wotone lebg n paka kuilemse la rakãngã pakra logr poorẽ wã ad goof neera kosara a biisã fãa tɩ b modg n sak n tũ no-kẽnd ninsã bãmb sẽn gãneg wotone na yɩl n na n paam n koglg nin-buiidã yõore ne COVID-19 la raaga pakra logr poorẽ wã a tõnd zẽke noor n na n ta rodurok pʋgẽ wã na yɩl n na n maan kaset la d bao n bãng n gese ra a biisã sak n tũ no-kẽnd ninsã goof neerã sẽn gãneg wotone la tõnd mikame tɩ no-kẽndr kẽensã tũuba wotone wã a ra yaa toog bilfu n tɩ kõ raa biisã wala sẽn kẽ ne kas ne rãmba ningra wɛɛngẽ d na le tɩ paama luk pak belgem t'a le kõd vẽenem n paas. Yaa ra bɩ tẽ avril la kiu rasem pisi raare la rood wok pak yã rasmã yiib poorẽ rũndã avril la kiu rasem pisi la a yiibu tõnd taa beene n na n tɩ gese rood-wok rãmbã yẽ sɩd tũuda na-kẽndã ninga fãa b na wilga pakra raarã sẽn yaa ne tõnd gesg poorẽ yaa toogo rũndã rood-wok rãmbã yaa kõomã bala la nebã tũuda nusa pekrã la yĩngã toolmã rekrã la nebã sẽn kẽensa b yãkd b yõ-rogdã la b leb kell n ka zãaga taaba wala sʋb n yeela ye. Bon, bãmb na mam ka tʋm b tʋʋme ka segde parce que b yẽlem n na n kẽ raagã me ka fãa modg nin-kãsem sã n be raa fo nin-kãsem zikẽ n ka niub kãsemã bãmb na me sagã bãmb me maana kazemo kɔa la sã bãmb me sãn n yet go neerã n dɩg yel ninga tɩ b maana bãmb me sõmam tũume tɩ yaa fãa gilla tõnd koglgo yaa n na yɩl tɩ bãagã zẽe zãagre tɩ kɩt n paam tẽngã n kɩt n kẽn wa n da sɛg tɩ-tɩ wa yaa wotone. Yaool n yaa rood wok la b da geta tɩ nebã sẽn sak n tũ bũmb mams mosã raasa taabã pakre la woto wã rood-wok rãmbã yẽ ka wa tũ a na wa yɩɩ toogo tɩ pak raasa taabã. Nin-buiidã sakrame n tõore goor neerã sẽn segl tɩ b sãn na n kẽ raaga noore bɩ fo segrame n pek nugr yõor n kẽ nebã pegda b nusã masã tɩ ka nebã menga baa pulisi ka be be b sãn ta pegda b nusã b toore b sãn ta noorẽ wã tɩ b rɩk tɛmperatura b sãn le kẽ pʋgẽ wã kas-noame yaa tɩ la fo ning ye ra kẽ nebã sak n tʋʋrame b maandame sũubã yam la neda tʋʋlg wakato nina ning wã rat n na n vʋʋsame tʋʋlga yĩnga a ning yãk la a vʋʋse sɩno a yo nebã fãa respecta sã na n gom ne taaba b ningrame n gom ne taaba sãn le looge sãn zẽesa noore wakat ninga sãn ka tʋʋlga yĩnga sɩno nebã fãa sak respecta b tũuda wa sẽn segde tɩ m me sũur yaa noog baa yam yãmam yãka wa m koor n noeeda n bee poorẽ ka la mam sakame n yik n basm tʋʋma sar n get nebã la m sẽn sɩd liis nebã. Sak n tʋ tɩ yaa woto nebã me sakrame bɩ yaa wʋmdba yãmb pa ne woto fãa sɩɩse ka rʋʋ teede sã n ka yãmba ka rʋʋ teede. Lebga ministrã Haruna Kabore a wilgame tɩ n na n yeelẽ tɩ raasa la wa lebg coronavirusã bãagã longr zĩiga. B kosame tɩ meer dãmbã paam yẽsgo ne raasã rãmba la bãmb miime tɩ bũmb fãa sɩngre a yaa toogo. No-kẽneg la ning b n kõ maire-dãmbã ne gouvernement bɩ bõdg b kõba na kẽneg tɩ b yẽese ne association rãmba ne commerçant rãmba tɩ ro bõndo ra sã wa na n pak fãa b tõog n respecte mesure dãmba, tõog n respecte mesure dãmba. Donc wã yaa tʋʋmd na n tʋm beoog n vẽ fãa tɩ b wilgd nebã no-kẽnesame tog n tũ tɩ wilgd nebã nusã pekre tɩ wilgd nebã modg n da tik t'a bʋsg ye la yaa sɩda bũmb sɩngre a yaa toogo. Commerçant rãmbã sɩd da kosame tɩ b modg n pak raasã bãmb tʋʋmã zĩisi la mosã b malsmã a sẽn pa wa yɩ sõma b ka tõe n le pak raasã taabã ye a sõma wa yaa bõe rẽnd b modg ne nusã pekre yõ rogda ningri la b bas pẽneg taabã yaarã pʋgã yaa rẽ bala la b tõe n zab ne coronavirusã yaar dãmbẽ wã rũndã coronavirusã a yaa bãag t'a sẽn tar neda fo pa tõe n yã a soabã n bãng ye. D na n tala taab mosã n tees bobo-dioula so-sẽnesã tɩ bala bobo-dioula sora kãsengã me paka kʋɩlemse zaame avril rasem 11 la ra-kãngã goof ne ra sẽn yãk yaa moto na n lebg n paka kʋɩlemsã a ra tũu ne no-kẽndrse la yãmb sã n tẽre bobo-dioula sora biisã a rob dag n bõosa goof neera tɩ b lebg n pak b raagã n kõba tɩ bala raagã sẽn dag n pag wotone wã sẽn kẽ ne no-kẽndr ninsã bãmb sẽn dag n dɩk na n kogl nin-buiidã yõ ne covid-19 a ra zu-leesã dag n yaa wʋsg bãmb dag n be nong la sũ-sãams pʋsẽ d na n tɩ paama Soto Justin Dabiri ne Luc pag-belgem tɩ le kõd vẽenem n paas. Rod wok pakra wagdg poorẽ bobo-dioula sora kãsengã paama pakre zaame avril kiuug rasem 11 bobo-dioula so commerçant rãmbã b da zẽka koeese n da kos raasã pakre pipi bãmb da tẽedame tɩ b na naaga rood wok pakrã ne bãmb me ra-kãsengã pakrã la bobo raagã me d bãngame tɩ yaa rood wok pagbã poore maan rasmã yiibu la b yaool n pag beene commerçant rãmbã pẽgda raagã pakrã bale bãmb paam b tʋʋm zĩiga. Non warma Ibrahim wala raagã n pak woto wã tõnd sũurã yaa noogo tõnd pʋʋsda barka la bãagã n be ka wã wẽnna rig bãagã n zãag ne Burkina Faso la a rig bãagã n zãag ne Afrika tẽnsã fãa fas yaa ne la-sãnambã tẽnsã fãa fas n bas tõnd ne laafɩ la sũ-noogo la tõnd sũurã noogame tõnd pʋʋsda yaa barka ne tʋʋma. Ka la bobo-dioula sora kãsengã pake b pʋʋsa lame ne tɩto wala wagdg rood wokã nusã me pekr teedo b ninga lame raasã noẽ wã n kete yaa nebã sak n tũ wala yõ-rogda ningri. Ra pakame d sũur noomame la laam be be yaa no-bɛda la b tõog n pake rɩlla noyã naase la b sẽn tõog n paka b sɩngame wẽnna kõ b tõog tɩ b paase sɩngame la ketem bala woto wã ned sẽn pa mi raaga tɩ yaa sãana a sãn ta a tõe n gilgame ne sodaasã sẽn yase yetɩ a ya bõe n be ka nina yetame tɩ ta n pek nuga la kẽ wã rɩ fãa pɛtda yẽ tã wã t'a looge n tog n ta zĩiga to n yal sẽn da la yaa tɩlɛ yaa bilf bilf tɩ nebã wa bãnge la noyã me fãa sẽn pa laka kɩtame tɩ nina tõe n gilgi n yals wa kɩrengã mik tɩ a kote kãngã wã m yalsame la yaool n pa pake. Yaa bil-bilfu la bobo-dioula so yaar dãmbã na wa pake b sɩnga ne ra-kãsengã na n ges nebã na kẽnda t'a sã n yaa sõma b yaool n pag zĩisã taabã bobo-dioula so la tẽngã yiib n soab n pʋgd wagdgo tɩ coronavirusã bãad rãmbã a sõora yɩɩd la raagã pakra raara pipi bobo-dioula so yaara pʋga neb n ket n saad beene zaalem n ka ning yõ rota ye commerçant rãmbã me yaool n da pʋlmame ka la yaara pake tɩ butik fãa na n tara gɛlle butik fãa pʋgẽ me b ka segd n mik nebga n yɩɩda yɩɩ beene ye pipi raarã yẽ a yɩɩ toogo la raasã rãmba b tẽedame tɩ ka la ka fãa na wa pidame. D na n lebg n wa wogdg n pʋga la moasã d na n goma b sẽn boond b soabã tɩ Centre de dépistage du COVID-19 wogdg kaane bãng n sã tɩ Laboratoire national de santé publique pʋgẽ wã la b tõe n maan bãag ninga b sẽn boond tɩ COVID-19 a examen rãmbã. Log tõe n misã sẽn be beene wã a rasem a yopoe pʋga, a b tʋmda rasem a yiibu, la a raara yembr pʋga b tõe n maana examen sõor sẽn ta bãmb 20. D na n tɩ paama Luk pak belgame t'a le kõt vẽenem n paase. Yaa Laboratoire national de santé publique n be wagdg bogdg logtor yirã saɛɛgã la coronavirus examen rãmbã kẽer maanda. Yaa al avril kiu rasem a yoobe la b sɩng examen rãmbã maaneg beene. Beene me yaa rasem a yiib bala la b tʋmd semennã pʋga. Zĩ-kãngã buudu a yaa tãab wagdgo tɩ b tʋmd n kõt taaba, la ka wã yaa arbã la lamusã la b tʋmda. Ra-kãensã a yiibã yaa examen rãmb n ta examen 20 la b maand raar fãa. Examen me sẽn ta beene yaa wakata yoobe n digd wakata nii poorẽ la fo tõe n paam f résultat wã n bãngẽ fo sẽn tar coronavirus bãagã bɩ fo ka tara ye. A Eli Kabre yẽnda la laboratoire taoor soaba. Ministère de la Santé wã kolga tõndo. Tõnd yaa b tʋm-tʋmda la b kolga tõnd n yɩɩ tõndo tɩ d batame tɩ tõnd wɩsgd meng n kẽ tʋʋmdã pʋga. Yaa rẽ n kɩt tɩ tõnd yãk no-kẽndrã tãabo na n yã ministɛɛrã. Pipi no-kẽndrã yaa tɩ n boond tɩ geste barrière dãmbã. B togsame tɩ nebã tog n pegda b nusã, tog n utilise solution hydroalcoolique rãmba n na yeel tɩ bãagã biirã tõog n tũ neb nusã n tõog n long n meng b long ned a to ye. Tõnd paama tõnd tara masĩn dãmba n contrôle gel dãmbã n na n gese est ce que bɩ yaa sõma bɩ pa sõma, wala b sã n yet tɩ gella tog n yaa titre 65 la t'a wa yaa 94, a yaa bũmb sẽn pa ta. Yãmb tẽedame tɩ y tɩpa a menga ou bien sõnga y menga la sõngrã pa ta ye. Donc tõnd tʋmda zĩ-kãnga. Tõnd gilgda beoog sẽn vẽen fãa ned sã n bool tõnd tɩ n tɛgd n maana échantillonnage, tõnd tɛgd n yãka sẽn ta ba n tarã n wa kẽ laboratoire wã n vɛɛs n gese sã n yaa sõma bɩ pa sõma, tõnd yaa n tõog n kõ noore tɩ b tõog n utiliser. N le paasdme n boond tɩ diagnostic na n tõog n bãng tɩ bãagã sẽn tar ned bɩ pa tar neda. Tõnd tara laboratoire ka sẽn tʋm tʋʋm-kãnga. Tõnd zoe n deega échantillon sẽn na n ta bãmb 115 maagã sẽn sɩnga tɛka. Rũndã wã tõnd tara tʋm-tʋmdb sẽn tar bãng kẽenga n tõe tɩ leer yopoe bɩ leer nii poore b tõog yɩ résultat rãmbã n tõog n kõ nin-buiidã tɩ bãng bãagã sẽn tar lame bɩ bãagã sãn pa tar ba. N na n le paas tãam n saba bãagã sã n wa n tar neda mi tɩ b kõta la tɩɩm. La pa sɛg tɩ b yetɩ b na n kõ ne tɩɩm ne wa tɩ yãnga bãag sẽn paas ye. Donc tɩɩm ning fãa sẽn kẽnd Burkina Faso COVID-19 tɩpga wɛɛngẽ wã a wata ka ne tɩ deng n vɛɛs n ges sã yaa tɩ-sõngo tɩ d yaa n kõ sore tɩ ministɛɛrã tõg n pika n kõ bãag-dãmbã. Laboratoire national de santé publique centre ninga n get coronavirus examen rãmbã maanegã pakr poore b wilgame tɩ tʋʋmdã fãa kẽnda sõma. B rɩka malsem me n na n ges tʋm-tʋmdbã n kogl b yõe. Laboratoire wilgame tɩ b tõe n tʋma raar fãa la tẽngã rãmb na n ka sɩɩng nin-buiidã examen rãmbã maaneg wʋsgo coronavirus zug ye. La rẽ n so tɩ b tʋmde n ledg taaba ne zĩisã yiibã taab ninsã n be wagdgã. Kala ka b wilgame tɩ examen nimba n boond tɩ test rapide a na wa zĩnda beene tɩ b tõog n maana. Test rapide me fo sã n maana yaa minita wãn pʋgẽ bala la fo paamd f résultat rãmbã. Ya wala sẽn dag n taas yãmba koe zuuraadẽ wã tõnd tara y roogã pʋgẽ kaane impresa wã sẽn yaa mouvement Plus rien ne sera comme avant wã b chargé de communication wã ad bãmb yʋʋr yaa Masuru Giro. Sẽn Masuru ne zaabre. Zaabr kibɛre. Yaa sɩ tɩ rasmã noorã wotone yãmb sula rag n gʋrsa zognal ninga b sẽn boond tɩ Aujourd'hui au Faso wã la yãmb le paama Savan Media roogã wotone na n gome sẽn kẽe ne tẽng-sõm wẽnsã meng sẽn tar Burkina Faso n lengd rasmã noorã wotone wã. Yãmb tõe n lebg n wa yãmb tõe n leb n kõ tõnd vẽenem n paase sẽn kẽ ne gom ninsã yãmb sẽn paam n gom journal kãensã pʋsẽ. Sɩ tɩ Burkina be zulus pʋgẽ tɩ boond tɩ COVID 2019. COVID-19 la boonda. Donc yãmb sãn gese a yella waanga tɛka mikame tɩ bũmb ning tõnd sẽn da bẽ tɩ boond tɩ terrorisme tõnd nebã fãa autorité rãmbã fãa yĩma a yelle. Pa yet sodaasã pa tʋmde, sodaasã tʋmdame. La gʋf-nerã menga pa le gomda gom ye. T'a yaa n yaa zu-loɛɛga n pak tõnd fãa. Tɩ yaa goof neerã meng yaool n segda gãde raoogã masã tɩ nebã pʋgda. La mikame tɩ goof neerã gomda COVID-19 yelle, a pa le gomde bõnd terrorisme yelle. Yaa rẽ n kɩt tõnd yel goof neerã t'a leb n wa tɩ terrorisme meng ãn deeda ne wʋsgo, hal wʋsgo bɩ sẽn vẽe fãa la a maan déplacé rãmba, la a maan dɩga rãmba n yɩɩd COVID-19 yelle. Tõnd yetɩ b lebg n modg zĩ-kãngã tɩ zabã yiibã b ra yĩma yembre, sã yĩma yembre tẽngã na kẽ pãn-komblem pʋga. Yãmb sãn get Burkina Faso n ta région namba nuo tɩ toone n be crise kãngã pʋga, yãmb sãn ges région namba nuo me, a nebã yaa wʋsgo, déplacé rãmbã yaa wʋsgo. Bon, neb ning ka tara zagsã meng gã yaa wʋsgo. Rẽ yet tõnd yel gof neera tɩ na n modg tɩ yẽ yaa pipi zu-loɛɛga n yɩɩd COVID-19 yelle. La wotone wã yaa bõe no-kẽndr buud yãmb sẽn tar wotone n tõe n taas goof neerã tɩ b tõe n rɩk na yelle na n paam n zab ne tẽng-sõm wẽnsã wotone sẽn tar Burkina Faso? Tõnd datame tɩ goof neerã sẽn da bool volontaire dãmba tɩ wa impliqué n na n tʋʋmdã pʋgẽ wã, bɩ a kell n dɩk teer n na n sõngba tɩ bãmb me paam teedo, zab teedo. Sodaasã me bee ne b sʋka, sodaasã me na n foremba tɩ b tõog n zab ya ne bãmb village rãmba. Wʋsga mi village rãmba, b mi tẽmsa, b sãn paam n moe bilfo tɩ sodaasã be b sʋka, Wẽnnaam sakd na n luba zab kãnga. Bara zab kãngã yaa neb n yik bal n yetɩ tõnd tẽngã pa na n tall laafɩ, yãk b yam bala na n nam tõnd nin-buiida. Donc tõnd datame tɩ tẽngã rãmb rɩk wok b niveau n get yã wã yelle. Bare déplacé rãmbã yaa wʋsgo, koma beeme tɩ terrorisme bee tɩ COVID me le wa, a yaa yel n na n nams tõnd fãa gilli, la yaa yel n na n tɩ nam wʋsg n yɩɩda yam déplacé rãmba. La sɩd tɩ yãmb bõosda goof neerã sõngre na yel tɩ b na n tõog n kogl nin-buiidã yõore ne tẽng-sõm wẽnsã wotone. La yãmb sula wotone, yaa bõe tʋʋm la yãmb tõog n tʋm yã na yel n na n sõng goof neerã me zabr kãngã pʋgẽ ne terrorisme? Yãmb yãame tɩ avant projet de loi n na n yiisa, goof neerã sẽn na n gome n na n ges n ges volontaire dãmbã yelle, tõnd gʋlsa goof neerã n wilga dĩnã ba volontaire nam tɩ a tõog n tʋme. Tõnd gʋlsa rẽnda hal n kɩs neba tɩ modg n ning goof neerã nugẽ tɩ b tõoge. Tõnd yella sẽn wa n le kẽng assemblée me boola tõnd zĩni zug, tõnd me tagsgo, tõnd le kõ tagsgã zugu. Tõnd yɛl n ba tɩ tʋʋmda yaa sõnga, tõnd yẽ pɛgda tʋʋmda na kẽnd ning b yãk n dat volontaire dãmbã tõog n tʋma, a yaa na kẽnd sõng n tẽ n yiis tõnd zu-loeesã pʋga. La mikame tɩ yaa bãagã sẽn wa n ta wa bãmb mengã, mam mi bãagã kɩtame tɩ bãmb mengã yĩmã yelle. Ya rẽ n kɩt tõnd yɛlba yaa sɩda bãag beeme, bãag sɩd beeme, a sɩd kʋʋdame. La tõnd mikame tɩ bã-kãngã baa sãn kʋʋdme, a kʋʋba pa tolg n ta terrorist sãn kʋʋda ye, tɩ fãa yaool yaa yõe la sẽn yãgsde. Yãmb sãn gese bãaga n zems ki wa yib rũndã, yaa wa ne pista la a nii la sẽn kʋa. La yãmb sãn get terrorismã, yãmb sãn dɩk ki wa yib rũndã, n kʋa yɩɩda ne pista la nii. Donc yɛla yiiba, tõnd sãn ka na n yɛla yiiba n gãd zabra, na n zab zabra yembr n bas zabra yembre, d na wa kẽ pãn-komblem pʋga tɩ tẽngã wa fãag n basdo. Yẽ la tõnd n kargta yẽ yãmb tɩ gibo wẽn-kat n zĩndi, gibo menga ra ka le tẽ n ta ye, parce que b ra segda mobilsã n gɩtẽ tɩ nebã yɛɛg n pa le tẽ n kẽng ye. Bon, la rũndã en tout cas rũndã wotone wã kibar beeme tɩ são bilfo. Tõnd bõond wʋf nera kell n gãd yẽnda n tõog n zab n fãa nin-buiidã tɩ yẽ la tõnd data. Wotone wã impresa wã baoolga yaa tɩ goof neerã ra yĩme terrorisme wotone wã, b tall b naag taab n sõng nin-buiidã, la b ges terrorisme yelle, la b lebg n ges bãag ning b sẽn boond tɩ COVID-19. COVID me yelle, c'est que COVID waanga tẽngã rãmb sãn da rɩk n na kẽnde, d pa kẽed n difficulté rãmb pʋgẽ woto wɩsge. Yãmb yam tɩ COVID-19 waanga, mikame tɩ raasã wa n pagd wã tɩ kao meng pa tar rũndã ye. Rasa wa n pagd wã tɩ nebã meng nebã t'a neb ninsã a ka tar neb pisi la zake. La rũndã yaa neb kobs nu la zak la bãagã sẽn tara tɩ bãmb le pak raasa. Masã n wilgame tɩ bãmb ra seg n dɩk la na kẽnd a sɩngrã paalem kẽnd tɩ ras rem tẽ n pag rasmã tãab tãabo, n pak wa rasmã naase, n pag wa rasmã tã, n pak rasmã tã koose, la pag wa rasmã naase, la b get tɩ bãagã na évolue wẽn-kat to-to-to n tõoge sã n mik tɩ kẽngrã taoore tɩ bãmb yaool n pag n daasa. La masã bãmb paka raasa, bãagã me yaool n paasã bɩ bãmb tõogame isolé neb nins n tar bãagã fãa, mi tɩ ka tõog, b nan ka tõog ye. Yẽ tõnd mi vẽeneg tɩ b nan ka tõog isolé n paam neb nins n tar bãagã fãa n yõk n nan be tɩbg pʋga, la bãmb pak raase ye. Bãmb paka raasã rũndã tɩ bara bãmb miime tɩ pression be be, commerçant tara pression, yaa sɩd tɩ bãagã me sɩd kʋʋdame. La yaa pagba n yɩ toolle, bãmb sãn da rɩk la na kẽnde raasã menga bãmb ra ka pagd yẽ ye, b ra tar la solution wa tõnd sẽn wilg rasmã tãab n pake, rasmã a naasɛ n page, la b get n bãagã na évolume tɩ commerçant me mesure nam ning bãmb sẽn dig dũndã wã, mesure kãens me commerçant ma rigla la bãagã sɩngr bala wilg tɩ bãmb raasã sãn na n kẽ bala pɩga la f nus la f yaool n kẽ. Donc bũmb pa change wa. Bũmb pa changer. Donc wilgame tɩ et puis sẽn wa COVID n wa n tao me tẽngã naabã ra segda boond la personne ressource namba, impliquer société civile, impliquer bõnd opposition, impliquer syndicat namba, impliquer raga commerçant ba, impliquer rog mika nanamse moẽmba, catholique rãmba, n bool nebã fãa n zĩnig yel bãag n wa ning sulu n na n ges bãaga. Yãmb na n mikame tõe n ka kãngã gouverneur me ka tar zu-loees rũnde la bãmb rɛɛga lame yaa bãa épidémie a kẽed Burkina Faso wã gilli pa ned a yeela a na yõk. Yãmb sãn deeg n maan politique n na n zɛɛda politique maa, nebã na n yeelame tɩ bũmb la yẽmb baoodã pʋgẽ. Donc gouverneur sãn da rɩk la yella confie nin-buiida la a menga yaa pʋgd n contrôler nin-buiida. Yãmb me COVID sãn wa wã, gouverneur me ka paam zu-loeese la COVID nebã fãa mim tɩ a kʋʋdame d yã sãn kʋʋd nasa tẽmsɛ d mim tɩ kame a kʋʋme tɩ d zoe yã wẽn-kat kãngã. Bãmb sãn da rɩk n na kẽnd n dɩk ninge sullg n tɩ sull na n gesẽ tɩ bãmb menga pʋgd n contrôle n sulla fo yãtame tɩ yaa bãaga a pa wa parti yĩng ye, a bãagã wa dũniyã fãa yĩnga la wa Burkina Faso fãa yĩnga segl lame tõnd dɩk n confie nin-buiidã fãa tɩ nin-buiidã naag n geb na maan wãna la b tõog n zã bãaga tɩ d yi zo-loeesã pʋga. La nanda tɩ impresa kosba paam pidsgu tõnd na n deng n pʋsa yãmb barka y sẽn sak n kõ sɩd woto ne télévision BF1 wã. Sãn-biisi Aria Kale na n yalse rũndã kiba yaa wotone. Wẽnd sakr poorẽ y na le paam t'a beoogo ne laafɩ.